Бу күннэргэ Аммаҕа уопсастыбаҕа аҕа сабыдыалын үрдэтэр соруктаах улуустааҕы аҕа күрэһэ ыытылынна. Билиэтээн эттэххэ, муус устар төрдүс бэйэс күннэригэр республикатааҕы тэрээһин Уус Алдан улуугар буолар. Онон бу бэлэмнэнии күрэхтэһиигэ улуус түөрт нэһилиэгиттэн аҕа уолунаан алта түһүмэххэ күүстэрин холоннулар. Аҕа күрэҕэр улуус түөрт нэһилиэгиттэн аҕа уолунаан уопсайа алта хамаанда кэлэн алта түһүмэххэ күрэхтэстилэр. Ол курдук хамаандалар кимнэрин-туохтарын тургутар билиһиннэриигэ, билиини-көрүүнү тургутууга, араас психологическай быһыыттан-майгыттан сөптөөхтүк тахсар суолу тобулууга, маһы суорарга, мас мастыырга, ойбон уулуурга, баҕанаҕа ыттарга уонна булт биатлонугар күрэхтэстилэр. Аҕа күрэҕэр аҕыс төгүл кыттыбыт Сулҕаччы нэһилиэгин олохтооҕо Герман Христофоров быйылгы күрэххэ икки хамаанданы бэлэмнээн аҕалбыт. Кыра оҕолордоох аҕаларбын киллэрэммин олох күүспүнэн тиийэн киллэрдим. Оҕобут кыра инньэннэ тиэрэ сүүттэрэн олох уже 2-3 сыл вперед көрөллөр бу оҕолор хайдах кыттаннар. Онтон өссө кыайа дьаллар дии дьону. Онтон үөрдүм. Бу курдук кыттааччылар күөнтэһилээх түһүмэхтэргэ инники кирбиигэ тахсар туһугар дьулустулар. Онтон күрэх бары түһүмэхтэригэр үрдүк баал ылан Эмис нэһилиэгин олохтооҕо Авдей Тимофеев уолунаан Авдейдыын кыайыы үөрүүтүн биллилэр. Ыарырҕатарбыт диэн урукку өттүгэр остолбоҕо ыттан көрбөтөхпүт. Онтон атыныгартан иһин уҥа-хаҥас бырахсар курдук этибит. Ол иһин оттон ити туох иһин бэлэмнээх курдукпут. Ханаабытыгар тыа киһитэ быһыытынан ойбон да тэһэрбит. Огонон итини бириэмэҕэ хаһан да тэһэн көрө илик этибит. Аны Тимофеевтар бу күннэргэ ыытыллар республикатааҕы аҕа күрэҕэр улуустарын чиэһин көмүскүү барыахтара. Тамара Бочугурова, Мария Иванова, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.